Да дика хуьлда, дети. Ас гӀо до хьуна. Хьо хьайн гӀуллакхе воьдуш хир ву, хьо тӀаьхьа вуьсур ву. Ас дитахь, цӀа кхочур ю. КӀел дуьсуш хӀума дац. ХӀан, хӀара тӀаккха хӀара соьга. Дела реза хила, адамийн лела. Абдулла, тренер ма вара хьо тахана тӀаьхьависина веана боху. ХӀун хилира хьуна? ХӀума ца хилла, нана, са ма гатде. Марем, чохь юй хьо? Дера ю. Хьан ю, Зайнап, чу я? Марем, чу еана-м Ӏийр яцара со, сагӀина хӀума а кховдош араяьллера со. Тахана цхьацца хӀума а оьцуш базар яхнера со. Деза тӀоьрмигаш дара соьга. Шена тренировке ваха баьлла Ӏабдул тӀе а кхаьчча, цо и сан тӀоьрмигаш дахьаш цӀа кхетайра со. ТӀаьхьависина-м хир вара и. Дела реза хила хьуна, иштта дика кӀант кхиор, ма оьзда кӀант ву-кх хьан, ма гӀиллакх долуш кӀант ву-кх хьан. Хьоьга и ала еанера ас лаьррина. Дела реза массарна а хуьлда хьайна. Доккха хӀума ца динера цунна. Оццул а лулахочун гӀуллакхе хьош ца хилча, стен кхиош бара хӀара шуна?